Sar inte nang nilitum Karbi Anglong news pen nar jupon lo pini niang Karbi Anglong Satgoan Alamki pini lapuson bang clear pan raikom sai khitum nepon check po aphuthak nang lihin pen pc ning jepon apherangke kardom pajirlo Karbi Anglong news media habitum phantame pini nilitum rongkhang constituency long Satgoan lo ladaka mass rally ki bipon hot democratic rally sinitum ki bi la so long penally tuma party workers tum phan bang clear phan bang responded lo la pen responded si KRS ki minan phan du ta hai lo bori lo nili phanda bori lo pen general secretary phanda bori lo asonda khaksi kapre ka party workers tum phan dame kapasik sak side claim lo la pen soar lo tum phan tame soar lo police ke bang thong wer jonang gi dun amasila ni tum APHLC long women wing se tum phan tame physically konat nanne lason kapap ho lason na dokok lo asi lahai asai pini la tum rally long tame police tum CRPF tum lason sai claim det la la so phi bang clear phan arrest det lo amasi nilitum tame rally bang ke ington det lo jongi nang ki wung nang khang no ya no nitum tame democratic protest support samjin pen itum dam nang busin itum dam lo rally patang det phi nilitum akko dongka muka mathana long dam pensi dak tang palu det long le amasi nilitum dam pensi je unconditionally release nang ji pusi tum phan bang release to that la bang phi panda Tela bang pliamen tum phan nang lihin pen pachini pon masa inu to bang ke la ke Mr. Gulson Timung malang li ke mitung constituency pen adun tu no bogan ta kathar apen inu to bang homeboard sing crow lang li to bitung pen la pen inu bang ni le executive non maran welang bang tek bon tek thela te pini nang litum la so a protest long ko so a constituency long se ke protest pon la sar pini lage rongkhang constituency number 5 rongkhang constituency la inte la nang litum la law and order aphan ko pisin nang litum pupon sar law and order aphan bangke district administration pen chenglo la police force atum phan tame non bangke la BJP RSS tum si police aphan ta BJP workers asan pinchong dedla athe nilitum democratic protest si ke claim ji 9 constituency ang kangar lo busnilitum information allo PL lo DC phan long sir kep homosti long phan tame DC fan information PL lo la pen thana SP do an phan tame nitum information allo pajir ed lo la so teng pen sin nitum bangke sai bang che claim lo la se lang litum pulo kante permit nang nan tum pulo amasin nitum permit ta apply lo permit ta grant ed lo amat hala Meghalaya long non assembly election man campaign do bom job so bang niltum phan permit bang nan cancel ed nane la khamkhe do pon kok lo khamkhe do polam tawne hadang Meghalaya sinon election ke do bom mati campaign do bom mati Assam lege do takali alang tum administration tum nil tum phanang pulo je election commission of India pen sin notice nang kele je protest ai hui ke la election ahut ke dolong le sinang pula ha amasi ni tum question raise lo election commission pe nang loi mine sita lage Meghalaya phan sinang logic ke Assam phan ko lo nang lo punang proklang thap kumasi ni tum phan hala circular banang produce thekdel nang proklang thekdel la puson je la pen ison lam putu high secondary la pen metric exam la son go la sila exam center yo bangke 144 ya lage impose that pula la si jong si exam permission jong si 144 impose lo dang den itum hoda ke rally bidam de busini tum towara yo si rally dolo public place exam 144 ke dolo ngani tum dam de det la exam jin pen sin nang litum dam pon lo exam jin pen si dam lo tema exam permis ke 144 do ne la si tum dam de det lo playground yo na puyo
Sita hala exam parmi selong bangke police inu ta dudun bangwe nange dudun su bangala APHLC itu democratic protest along apa ya Inte laso puthaga ke kham nangli tumhan ke kham khepon along ko mat phansin nangli hin pen ke jongpon dak dopon sar ke jongpon dak ni lain lo tim Karbi Anglong tum la police phansin non bangke BJP avokar se semar dead lo asi tim Karbi Anglong led by Tuliram Ronghang alang lis lagi dengan toy dulu kaprek kali lo nasional tum jongpon itu inte non nangli tum ke wangji long samela son hawartin long samela puson really protest do ala ni tum really protest ke pinisi ni phover lang ya di constituency sirkep ke mati di West Karbi Anglong kalang non ni pli do lang ni tum la son ni protest do lang la kapajut si kalau soso ahawar long si protest pon sar bitung constituency non do lang la dete kupli constituency la dete hamren constituency la dete kapajut si ke socheng constituency ike la pendet ke il tum ni hangkar Karbi Anglong long stame nang litum protest pon padupon masa kalang ada kami itu initiative dengan ponji West Karbi Anglong tang dia pilo tang sam jin pen sini tum protest paduji la sam jin pen nang litum protest padupon pen la law and order atum nang kham khedun pen nang litum ke cecak un epine dokok pote pisi nang litum ningge pon nitum dara ke aron sidam jui po aron nateng ta sinang nitum FIR ta me people lang tum phan non ta nitum FIR ki PG do themani tum benar ta nang sek piet ke kalang waram la long ta benar nang sek pidak lo pini le thot ta benar nang sek pidak la so bang ke nitum ta legal dam ni pod dam polo mang ta asi lapen ka duko velang nitum non West Karbi Anglong tangdet East Karbi Anglong kami kapji pen adut sini tum President of India phan itum chinung riji je President of India pubo police atum public phan ka chinek ke kroi krei pusi hala President of India ta pubo mati di ala so long itum President of India phan tame itum chithan dam ji lala te nangli hin pen last kijut question no sar nangli hin pen last question kijut along nangli hin pen kupi sirat phan pachini pon rat phan pachini tum galahan lo ilitum Karbi Anglong lo lapen de mahasaw lo lapang rumpet phan itum phan articles 244A itum ke long nang ya jakom do lage itum le ka chu hang nang da kalilo ada ke do tang lo la nang implement pipedat la so nang ke implement pipedat bangke ilitum do clip lon de la ke long le dat khanjang ji la si atok no Karbi Anglong rat do an tribal satum do an tame la da na chito do nang pusin itum kamatha la ke ni litum APHLC ben le nang litum phan nang ki rung rat pu kalilo la ke rat tum nang thur dun ben si litum pachuni phan bori ponang pu lal kardom sar nang le akor na tipijun pot lam to se nilitum Karbi Anglong news pen stamin nang li phan choro lo la pen kurwang Karbi Anglong news